Oh my God! Wow! Bosi-bosiwi. De' sinangka watinro. De' gaccaui. Koronangi stasiun WC dan berbayar. Masolangi pembayaran kartu na de' apa ga cash ukatenni. Makkoni akko de' iperhatikangi bookingangnge. Jam 3 pi pale wedding check-in. Nalettu ka ko tette 6 ele, wae aga no pego ero siajang nappo dika tama hotelku. De' sekadar bangunan agi ye. Inilah Vienna Gasometer. Empat bangunan berbentuk silinder ini dulu dibangun sebagai tempat penyimpanan gas kota Vienna. De' magaya makkacamata na. Pakna boro-boro ni seddi mataku de' nangka watinro. Pada ka seddi orang sok ganteng ladde makkacamata. Onrang pertunjukan sulap. Kalau ini Prater. Prater adalah salah satu tempat paling terkenal di kota Vienna. Tempat ini merupakan gabungan antara taman hiburan klasik dan taman hijau yang sangat luas. Lo perhatikan nak, kue mega mato homeless. Homeless itu kasi to de' gaga bolana, jadi komi lalengnge matinro. Wo, maliwengngi pajjempuku. Weh, kakae. Maliwengngi. Ah, jolo, jolo, tajenna. Makkedaki, weh, amala maliweng lo koro. Lo pecah to matu supirina. Wah, ballo poka. Saint Stephen Cathedral adalah gereja paling terkenal di Vienna dan menjadi simbol utama kota ini. Katedral ini berada di pusat kota tua Vienna dan sudah berdiri selama ratusan tahun. Purana melli teddung. Cau ka mita kameraku teli marica. Melli siseng teddung. Wah. Biasa kada tenroki lao matu pi wita Google Maps kada tenroki lao. Toni teddung tadi tete. Tenroki sillo we. Pokokna maggolili balla tu tette 3. Kanyaro pada istana pole mabela. Mega tonga bali bangunanna Austria maballo. Sidapper pada istana mata pira ulo ko jolo e. Estetik lo wita. Anu pale. Acarana Eurovision he. Alamang kenapa sadari. Makkoni ko de to research jolo nappa lo acarana Eurovision. De mino di sembarang tama. Ya. Nalawa metto oto demi ero acarae. Mabela toka ana paggoliling malalang. Kursi andalanna Wak Udo he.